Alhamdulillah wa syukurillah. Syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala berimpun di kampung yang sementara ini menuju kepada kampung yang kekal abadi, dalam keadaan yang kita dapati diri kita itu berada di dalam kampung yang fana menuju kepada kampung yang kekal. Alhamdulillah wa syukurillah. Terang jelas nyata kenyataan itu, kampung yang fana, kampung yang kekal. Alhamdulillah, terang kenyataan itu. Di antara dua kenyataan itu, tertarik hati itu kepada yang kekal. Allah, alhamdulillah, terang jelas nyata. Siapakah yang menerangkan kepada kita tentang itu? Sallallahu alaihi wasallam. Tak ada lagi, tak ada yang lain. Setiap saat ketika kita berada di alam yang fana ini, saat demi saat itu, di manakah hala tuju, di manakah hala tuju pusatan tumpuan kita, di mana hala tuju pusatan tumpuan kita itu terikat di mana pegangan kita, PK, pegangan kepercayaan. PK itu mempengaruhi PD, pusatan tumpuan. Itu sudah PKP itu, PKPD, itu dasar pengajaran Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pasaknya itu, tiang yang paling kuat itu dasar. Kalau tidak ada dasar, tidak ada apa yang kita dapati ada ini. Bangunan ini tertegak, ada dasarnya, ada asasnya. Apakah asas pikir, rasa-rasa pikir? Pikir, rasa-rasa pikir, pikir, rasa-rasa pikir, buat, piraku, pikir, rasa buat, piraku, pikir, rasa buat. Manusia itu sentiasa memikir. Setelah pikir, kalau pikir yang dipikirkan itu dia terima, percaya, serah pemikirannya. TBS itu, bukan GPS, TBS, terima, percaya, serah. Kenyataan manusia itu jadi apa yang dia jadi apabila dia terima, percaya, serah pada pemikirannya. Dia pikir sesuatu, dia paham sesuatu apa yang dia pikir, maka apabila sudah paham, pastilah dalam kepahaman sebelum dia terima itu, apa yang nak diterima itu, pastinya benda yang nak diterima itu benda yang mendatangkan manfaat, benda yang mendatangkan kebajikan, kebaikan, kekuatan, kesehatan, apa juga yang membawa kepada kecemerlangan, kemajuan, kekuatan. Itu yang kecenderungannya, naluri. Manusia cenderung ke arah manfaat. Manusia sentiasa cenderung ke arah menarik dirinya jauh daripada mudarat. Pikir rasa kuat kita ini, tengahnya, pengaruhnya yang kuat itu, tarikan dua, yang manfaat, ya nah, yang mudarat, ya tanah. Maka kalam Rasul sallallahu alaihi wasallam, kalam segala anbiya, awliya, siddiqin, syuhada wa salihin, kalam mereka itu tidak ada lain melainkan sentiasa mendidik, bentuk, corak, bendung hala tuju. Hala tuju kemana? Kepada sesuatu yang mendatangkan manfaat, menarik manfaat. Antara manfaat yang tinggi itu berdepan dengan alam fana ini, terang jelas nyata alam yang baqa. Saksi saja alam ini, alam dunia, mesti menyaksikan alam baqa. Itu terang jelas nyata.
Kalau sudah kita tahu sesuatu yang kita tahu, tapi pengetahuan yang kita tahu itu tidak mendidik bentuk, corak, bendung, hala tuju, pusatan tumpuan pandangan kita tidak nampak apa yang kita tahu, itu sudah menjadi perdayaan dalam ilmu. Kalau kita tahu sesuatu, mesti menyaksikan apa yang kita tahu itu. Kalau sudah saksikan apa yang kita tahu itu, pastikan kita saksi benda yang kita tahu itu berkekalan masa. Jangan putus. Kalau putus, jadilah kita orang yang tahu sesuatu, menyaksikan sesuatu yang lain daripada apa yang dia tahu. Kalau berlaku itu, berlakulah perpisahan di antara ilmu yang dia baca, paham, ingat, yang terang, jelas, nyata tadi, tidak lagi menjadi penyaksian. Sedangkan hakikat ilmu, apa yang diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk membukakan pandangan kita, pandangan yang tembus kepada kampung kekal abadi. Lagi kita menyaksikan alam yang fana ini, lagi kita menyaksikan kampung yang kekal abadi. Mesti jadi orang itu, mesti wujudkan mata itu. Ilmu nak bawa kepada mata, ilmu nak jadikan ainul basar itu bertukar menjadi ainul basirah. Kalau tahu, dah tahu, tapi tahu itu tidak jadi penyaksian. Kalau saksi pun kadang-kadang, sekarang ini bila kita peringatkan ilmu, menyala sekejap, lepas itu malah balik. Dia masuk ke lorong lama, lorong kealpaan, lorong kebiasaan. Jadi di antara manusia ini dua keadaannya, keadaan ghaflah, lupa dan lalai, keadaan hadir, ingat, tumbuh. Ini dua keadaan kita. Pikir, rasa, buat. Pikir, rasa, buat. Buat, rasa, pikir. Pikir, rasa, buat ini, lingkungan manusia ini 60.000 pemikiran yang keluar masuk tiap-tiap hari. Dalam pemikiran kita, pikir, rasa, buat itu, hasilnya, natijah daripada penghujung daripada pikir, rasa, buat itu, sama ada kita jadi orang yang hadir, ingat, tumbuh, atau orang yang ghaflah, lupa, lalai. Itu saja, tidak ada yang lain. Coba soal diri kita, daripada berpagi sampai sekarang, kalaulah hadir, ingat, tumbuh itu, kalau jam besar itu 24 jam itu, katalah 1 jam itu kita taruh satu kotak warna hijau atau warna merah. Kalau 24 jam pasti 24 kotak. Kalau hadir, ingat, tumbuh, kita taruh warna hijau. Kalau ghaflah, lupa dan lalai, taruh warna merah. Agak-agak 24 kotak itu merah banyak, hijau banyak. Nah, itu keadaan kita tahu, tak tahu, tapi nak jadi apa yang tahu. Sudah jadi, nak kekalkan, nak tetapkan, sehingga keadaan tetap itu tidak lagi terusik oleh keadaan suasana susah, senang, sakit, sehat, suka, duka, puji, keji, sokong, bangkang, dapat, tak dapat, apa juga dua keadaan. Dua keadaan inilah menyebabkan manusia tidak dapat tetap dalam pegangannya. Sebab dia terusik sekejap-sekejap ke kiri, sekejap-sekejap ke kanan pula, hilang pusatan kuat. Perjalanan menuju kepada alam baqa melalui alam fana ini dapat dihasilkan apabila kita mampu menetapkan piti, pusatan tumpuan yang didasarkan oleh fikih, pegangan, kepercayaan, i'tiqad Ahlus Sunnah wal Jamaah. Pegangan yang kukuh itu pasti mencetuskan piti, pusatan tumpuan yang tetap teguh itu pasti mencetuskan pipi. Apa pula pipi? Pipi itu perkataan, perbuatan. Pipi itu sebenarnya pipi, 5 pi itu.
perkataan, perbuatan, pemberian, penahanan, pemergian, pengorbanan. Perkataan itu kalimat syahadat, perbuatan itu as-shalah, pemberian itu zakat, penahanan itu puasa, pemergian naik ke terbang pergi sana, haji, ya, itu 5 P. Jadi 5 P ini saluran keluar, ini outlook kita. Ini apa yang kita nampak pada lahirnya, pada zahir. Mukmin itu berusaha dia memegang yang 5 itu sebagai prinsip yang kuat, yang ada kaitan prinsip yang kuat lahiriah itu dengan piti di dalam pusatan tumpuan. Itu bagian ihsan, itu bagian tasawuf. Piti ini bagian tasawuf, bagian ihsan. Fikih pegangan kepercayaan ini bagian tauhid, ini bagian iman. 6 itu amantu billah, malaikah, kutub, rasul, yaumil akhir. Percaya kepada Allah itu, Allah menghantarkan malaikat, malaikat bawa kitab bagi pada rasul, rasul menceritakan tentang hari. Hari dalam hari itu ada 2, susah, senang, manis, pahit. Itu beriman ya. Allah antar malaikat, malaikat bawa apa? Kitab bagi pada siapa? Rasul. Rasul menceritakan tentang apa? Tentang hari yang kekal abadi, mendepani hari yang fana ini. Itu yang diceritakan. Tapi sebelum pada yaumil akhir, mesti kita kena tempuh-rempuh dulu yaumil awal. Jangan kita perkecilkan yaumil awal ini, yaumil dunia ini. Kalau dunia ini tidak betul, di sana tidak betul. Yang sedikit ini, kehidupan yang kecil ini ada hubungan kait dengan kehidupan yang besar. Sebab itu bila kita bangun daripada tidur, kita diperingatkan, kita bangun daripada tidur itu bangun daripada mati kecil, mendepani hari yang kecil untuk membuat persiapan kepada kehidupan yang besar. Itu tujuan, itu niat kita bangun hari-hari. Bangun itu menegakkan itu. Tapi tidak dapat ditegakkan itu kalau fikih kita itu tidak jelas. Sebab itu dasar kekasih yang disebutkan kekasih Habibullah yang menerangkan kepada kita yang kita sebut Maulid Rasul ini. Yang kita sambut kekasih itu, apakah dasarnya? 6, 1, 5, 3. 6, 1, 5, 3. 6 itu rukun iman, 1 itu rukun ihsan, 5 itu rukun Islam, 3 itu alamat kiamat. Itu ada alamat kiamat di sana itu ya. Hadis Jibril, apabila ditanya, kabarkan kepada aku tentang kiamat. Maka jawab Rasul, tidaklah yang ditanya dengan yang bertanya itu lebih mengetahui. Mananya? Aku pun tidak tahu, engkau pun tidak tahu. Mana yang tahu hanya Allah. Ini dasar pertama manusia yang mukmin, yang sejati, bekalan untuk balik kampung kekal abadi itu. Sentiasalah kita ini di dalam itu berada dalam keadaan memandang kebesaran Allah. yakni diri yang memandang kepada mempunyai diri yang memandang kepada pencipta diri. Itu pandangan dalam. Ainul basirah, apabila ainul basar, celik mata itu mesti disertai dengan ainul basirah. Kalau ainul basar itu menyala, tapi ainul basirah itu tidak menyala, mesti kita duduk dalam masjid lama masa mengadu dengan Allah, ya Allah bukakanlah ainul basirahku. Mesti kita berpantang, mesti kita masuk dalam masjid banyak masa di rumah Allah, mesti banyak kita kena kurung, buat SOP lagi kuat, ya, kena kita kena ikut itu PKP itu kuat lagi, ya.
Kena jaga supaya dengan didik, bentuk, corak, bendung ala tuju kita itu sampai kepada tepat sasaran tempat kesampaian yang patut kita sampai dalam menempuh rembusan waktu ini. Siang malam, malam siang, umur kita meningkat. Dalam peningkatan itu kita nak meningkat, kasih bertambah kasih, kasih bertambah kasih kepada kampung kekal abadi. Lagi nampak dunia, lagi nampak akhirat, lagi nampak makhluk, lagi teringat Khalik. Ini tiap-tiap sesuatu itu memperingatkan sesuatu yang lebih besar. Itu prinsipnya. Itu orang menjaga untung. Orang menjaga ini kalau dia tengok sesuatu itu dia nampak lebih untung lagi. Itu orang menjaga. Orang menjaga begitu dia, sebab dia ada pandangan yang lebih jauh. Mukmin sejati matanya begitu. Dia pandang sesuatu, dia akan nampak sesuatu yang lebih besar. Begitu juga orang berkasih. Orang berkasih ini dia tengok sesuatu mesti teringat sesuatu kekasihnya. Tengok kasut merah depan itu pun teringat dah. Kayaknya kasut merah itu bukan kasut kekasihnya, tapi ada perumpamaan. Nah, ini orang berkasih. Mukmin sejati ini jiwanya itu kuat kasih. Sebab 6 ini, ilmu 6 ini, rukun iman yang 6 ini, rukun ilmu 6 ini dia menceritakan tentang i'tiqad, pegangan. Apabila kita mengaji, kita belajar i'tiqad yang putus itu, al-jazmu mutabiqun lil haqq an-dalil. Apabila kita kumpulkan kepada pegangan kepercayaan itu, pasti akan terbuka satu pengenalan yang jazam, yang tidak ada padanya syak, zan dan waham. Pasti kita akan sampai kepada satu pemutusan mutabiqun lil haqq, yakni tidak ada pada jahil murakab dan jahil basit. Pasti sampai kepada an-dalil, yakni tidak ada padanya taklid. Sebab akal dan nakal bergabung. Dalil itu mana isyarat akalnya sudah bergabung dengan nakal. Lagi akal berpikir, lagi zikir. Itu tafakkur yang mencetuskan tadabbur. Banyak manusia akhir zaman ini tafakkur ada, tapi mencetuskan taghaful. Lagi tafakkur, lagi taghaful, lagi taghaful, lagi takaffur. Wal'iyadu billah. Patutnya lagi dia berpikir tafakkur, mesti ada tadabur. Lagi tadabur, sepatutnya mesti tasyakkur. Ini yang diajar oleh sallallahu alaihi wasallam. Ini yang kita sambutkan, ini yang kita ingat-ingatkan bila sebut saja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ingat saja Nabi sallallahu alaihi wasallam itu. Ingat ilmunya, ingat pikirnya, ingat rasanya, ingat buatnya, ingat fikir pegangan kepercayaannya, ingat iti, ingat ustaz dan tumpuannya, ingat bibi perkataan dan perbuatannya. Itu tiga pusingan hakikat manusia itu. Pikir ini bagian i'tiqad, rasa ini bagian tasawuf ihsan, buat ini bagian Islam beka. Jadi apa yang kita belajar hari-hari, kita sedang belajar untuk mengurus dan menghalatkan pikir rasa buat kita, supaya pikir rasa buat kita itu sampai kepada tepat sasaran yang patut disampai, sehingga hilang ghaflah, lubah dan lalai, sehingga kita naik meresap di atas hadir ingat tumpu, yakni kita mudah ingat dah kepada Allah. Apa saja kita pandang, di mana saja kita pergi, keadaan susah, senang, sakit, sihat, suka, duka, puji, geni, sokong, bangkang, dapat, tak dapat. Dua hal ini laksana malam dan siang sentiasa bertukar di luar kawalan kita. Bukan boleh kita kawal keadaan. Keadaan tidak boleh kawal, inilah menyebabkan kita tergoncang. Kata Sayyidina Ali fi taqallubil ahwal ma'rifatu jawahir rijal. Fi taqallubil ahwal, dengan berubahnya keadaan itu dan keadaan ini, ma'rifatu dapat ditahu, dapat dikenal lanang jati, dapat ditahu kejadian, ketulinan seseorang insan itu bila berubahnya suasana keadaan.
Ini hikmah yang Allah jadikan. Terkadang itu keadaan begini, kadang itu keadaan begitu. Dua keadaan naik turun, yang mana ada kaitan dengan hari. Hari itu dua saja naik turun, khairihi wa syarrihi. Khairihi wa syarrihi, rukun iman yang 6 itu. Rukun iman yang 6 menceritakan tentang khair dan syar. Berdepan dengan khair dan syar inilah menyebabkan manusia hilang pedoman. Keadaan hilang pedoman itu, dia susah nak tetap pipi. Tahu dah tahu, tapi nak tetap dengan lama masa, sehingga berlaku keadaan susah senang sakit sihat itu tetap pusatan tumpuannya, tidak bergenjang. Mana keadaan suasana itu sudah lagi tidak mempengaruhi keadaan penetapan dalam. Itu orang yang hidup laksana ikan dalam air masin, walaupun air masin ikan tak masin, sebab ikan itu hidup. Begitulah orang yang hidup dengan zikir, walaupun suasana itu susah, senang, sakit, sehat, suka, duka, apa juga keadaan itu, dalamnya tetap pusatan tumpuannya sudah tetap biji. Dalam 1 menit, kalau kita kata wahai manusia, tumpu pada jarinya, tumpu pada sesuatu yang nampak, tumpu di situ. Dalam 1 menit 5 atau 6 kali dia akan hilang tumpuannya. Itu benda yang nampak. Ini kan benda yang tak nampak. Bagaimana kita nak keluarkan daripada keadaan oflah lupa lalai, kotak merah itu nak masuk kotak hijau, hadir ingat tunggu. Apa kaifiatnya? Apa caranya? Apa satu amalan yang dapat kita buat? Kata setengah ulama, amalan yang mudah kita buat bila bangun pagi dan sebelum kita tidur, supaya pecah penyakit kita, yakni penyakit oblah lupa lalai, masuk kepada maidan zon atau daerah hadir ingat tunggu. Itu amalnya mudah. Sebelum tidur, sebab sebelum tidur ini waktu yang mustajab, sebab waktu ini banyak kalanya waktu sebelum tidur ini pintu hati mudah terbuka. Sebab waktu gelombang itu pun, gelombang pemikiran itu dia sudah turun sikit. Kalau terbang sudah tak di atas, dia sudah mula nak landing dah. Bila nak landing tu, dia punya gear sudah low lah. Jadi sempatlah kita nak masuk, karena apa juga. Kalau tidak susah bagi pikir kiri kanan depan belakang, susah nak masuk dalam. Jadi kata ulama, sebelum tidur itu ini waktunya kita tutup sejenak 5 minit sebelum tidur, duduk sekejap, jangan bergerak, pejamkan 2 mata itu, tarikkan nafas sepanjang sedalam yang mampu sampai penghujung nafas itu, pegang nafas, jangan lepas ya. Sudah pegang, baca doa dalam hati, Ilahi, wahai Tuhanku, Anta, Engkaulah maksud, Engkaulah maksud aku ya. Itu di bawah la ilaha illallah yang cepat kita tadi. Kemudian itu waridaka matlubi, dan ridhoanmu lah tuntutanku. Itu di bawah Muhammad Rasul. Jadi dua doa ini ya kita pasakkan di dalam itu, tetap tunggu. Lepas itu kita seru Bismillah, baca Allah, Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah 3 kali. Tetap dalam hati tersebut. Tarik nafas, bila tarik ingat Allah, lepas pun ingat. Nafas. Sebab nafas ni bila kita tarik, inna lillah, daripada Allah datang. Bila kita lepas nafas, wa inna ilaihi raji'un, dia pergi kepada Allah ya. Kalau tak datang balik bungkus, tapi kalau datang balik alhamdulillah, inna lillah ya, daripada Allah dia datang.
Nah, itu mana nafas ini jalan yang paling dekat untuk kita masuk maqam hudur. Nafas. Ya, nah, sebab itu dalam zikir kita baca tadi, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah fi kulli lamhatin wa nafasin. Fi kulli lamhah, pada tiap kelipan mata. Kelipan mata ini syarat daripada mata ini dia berkelip itu bukan di atas ikhtiar juz'iyah yang tidak beri bekas. Nah, mata ini bila Allah cipta itu dia buka lagi channel arahan amal. Dia yang nak buka untuk tengok pada kita, nak tunjuk alamnya Allah, kasihnya Allah pada kita. Dia pilih itu bukan kita. Kalau nak suruh kita yang fikir itu terlupa boleh jadi. Jangan keraslah mata, terlupa nak berkelip. Ya, kelipan mata itu fi kulli lamhatin wa nafasin, begitu juga nafas ini. Ini semuanya dua keadaan menunjukkan kepada Allah, pemberian Allah mutlak, jalan untuk kita karib dengan Allah. Wasjud waqtarib, iqra, baca dengan makna qira'atul bahath wal iman. Ini baca berbahasan yang i'tiqad ahli sunnah wal jamaah. Iqra, apabila baca itu pasti kita akan sampai kepada kenyataan bismi rabbika, kenyataan nama ismuzat yang wajib al-wujud berdepan dengan jaizal wujud ini. Lagi kita berdepan dengan jaizal wujud, lagi wajib al-wujud itu menjadi membara dan ketara dalam pusatan tubuh. Jadi kata ulama, bila kita wujudkan nafas itu, tetapkan dalam hati Allah, nafas itu kita baca doa, apa yang patut kita baca nak tidur itu, al-qadar hadir hati, letakkan tubuh kita, al-qadar hadir tidur keadaan. Nanti bila kita dah bangun, pertama-tama bila kita bangun, kembali balik pada biji benih yang kita tanam semalam. Buka mata, ilahi, wahai Engkaulah maksud, Engkaulah tujuan aku, Engkaulah niat aku, Engkaulah kehendak aku. Adapun yang lain daripada Engkau ini jahat kepada aku. Itu ilahi, anda maksudi, ini jalan masuk hadir. Kalau tak ada itu, tak ada bendungan itu, tak ada dinding bentuk corak bendung, hala tuju ke arah itu. Sebab dasar dalam tidak ada doa menjadi asas. Sebab manusia pengaruh dengan suara dalam, yang cepat dalam itu. Ringkasan yang cepat ahli sunnah wal jamaah itu disimpulkan dalam dua doa itu. Ilahi anta maksudi wa ridha kama matlubi, supaya semua orang sedang beramal, senang beramal, pegang, jangan lepas. Bercakap, mendengar, jaga. Latih, jangan lepas. Sudah dapat doa ini, pegang sekuat-kuatnya, supaya kita jadi orang yang hadir, jangan jadi orang yang ghaflah. Di sana ada tegaan wala takum minal ghafilin. Jangan kau jadi orang yang ghaflah, lupa lalai, dan kata ulama tegah di situ tegah haram. Tegah di situ tegah haram. Ini lalai akan Allah itu haram. Sebab dengan kelalaian itulah manusia jadi benar-benar yang merosakkan dia. Kelalaian ini, ghaflah, lupa lalai ini oksigen kepada segala sifat mazmumah. Hadir ingat lumpuh ini, zikir ini, dia merupakan oksigen kepada sifat mahmudah. Jadi bagaimana kita nak abaikan hadir ingat lumpuh? Orang yang berpikiran waras pasti dia akan didik bentuk corak bendung hala tujuh. Jadi ilmunya, pemikirannya, pikir cetus ilmu, kenyataan ilmu pasti membawa kepada ingat. Sebab itu baca, faham, ingat. Baca, faham, ingat. Iqra itu maknanya ada pada di situ riwayat, riayah. Itu mana iqra. Iqra itu mana baca, faham, ingat. Riwayah, riayah. Bila ada baca, apa tujuan baca? Tak faham. Tak ada orang kalau baca satu magazine, satu buku, tak nak faham.
Nah, bila kita baca sesuatu, kita duduk di sini saja, kemauan di dalam kita itu naluri fitrahnya nak faham apa yang Tuan Syekh cakap ini, nak faham. Kalau tak faham, tidur selalu jemuk lah dia cakap ini, tak faham. Tapi kalau faham, dia terbuka dalam itu, baca nak faham. Bila sudah faham, ingat apa yang faham, apa yang baca. Jadi baca, faham, ingat, ini menjadi dasar. Bila kita baca iqra, maknanya di situ baca, faham, ingat. Sebab manusia itu hakikatnya ingat. Ingat, jadi ingat apa yang kita peringatkan pada diri kita. Ingat, jadi ingat apa yang kita peringat. Itu jadi ingat. Cuba soal tenung balik dari pagi sampai sekarang, apa yang aku ingatnya? Banyak itu yang bengong. Ya, dalam banyak sekali pun, janganlah lupa yang satu itu. Banyaklah. Satu itu yang nak pegang itu. Tauhid nak jadi satu. Pandangan yang satu, tumpuan yang satu, cakap yang satu, apa pun yang satu. Kuat, tekuk kita, tak lari dah. Nak dapat titik kita pusat tak tumpuan. Ini ilahi anta maksudi waridaka matlubi. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Bila bangun pagi sahaja, nanti bila jelek mata masih hidup, alhamdulillah, ilahi, terus hadirkan, wahai Tuhan, anda maksud engkau lah maksud aku, engkau lah tujuan aku. Ada pun yang lain daripada engkau ini semua, apa saja yang berhati, semua ini makhluk ini akan menjadikan sebab musabab untuk hadir lagi kepada engkau. Itu niat. Sudah niat begitu, pastikan buat itu. Ini niat dah ada, buat lain pula. Niat tuntung sih, apa yang tak tahu. Itu niat satu. Setelah niat nak pantau niat pula. Pantau itu dia panggil muraqabah. Sebab itu setelah kita mengaji, baca, faham, ingat, kita akan jadi terang jelas nyata pada niat. Ilmu menentukan pertama, jadi bentuk corak bendung ala tujuh niat. Ilmu jadi niat, jadi kehendak. Bila ada kehendak, untuk menetapkan kehendak itu mesti ada pantauan, muraqabah, observation. If you doesn't have any more observation, you lost the track. You will lost the track. Setelah kita tahu apa yang kita tahu, nak jadi apa yang kita tahu. Bukan tahu nak tahu, tahu nak jadi. Jadi yang lamaan masa sehingga jadi malakah, sehingga jadi darah daging. Itu tujuan. Walaupun sedikit. Walaupun rukun iman, rukun Islam, rukun asal yang kita bahas ini, banyak orang akan berkata, oh ini rukun iman, asas. Asas? Apa makna kau asas itu? Kau kecilkan asas itu. Jaga itu, terkadang itu kalau orang cakap kita dengar dia cakap. Dia bicara apa itu? Dia rukun iman. Jaga itu. Ulang sekali lagi dengar. Nada dia macam dia merendahkan, macam kecil. Hai, tidak terima amal kamu kalau tidak ada ini iman kamu. Jangan. Ini yang penting ini. Yang ini iman yang kita bicara ini macam minum air, macam makan makanan asas. Tak boleh kita kata, saya sudah minum air dan minggu lepas, tak payah minum lah. Bungkuslah kau. Kena minum hari-hari. 6153 ini hari-hari. Tidak ada jemu padanya. Ada orang kata makan nasi, maka hari-hari. Tak ada. Pagi nasi, tengah hari nasi. Jam Nabi Lagun saya habis nasi lagi. Ya, itu nasi. Itu nasi kok pandai tak jemu pula. Ini kita sebut rukun iman. Jemu pula. Suara siapa yang bercakap di dalam? Jaga itu. Adakah suara itu yang masa Rabbani atau Malaki atau Nafsani dan Syaitani? Jaga itu. Suara mana itu? Kita nak suara di dalam itu biarlah suara yang bangsa Malaki dan Rabbani. Rabbani dan Malaki. Sebab rukun iman ini pertama Allah, ini bangsa Rabbani. Kedua malaikat, ini Malaki. Suara-suara kemalaikatan. Suara-suara yang mendorong ke arah kebajikan dan kebaikan. Suara-suara yang selaras dengan ilmu syariat.
Apa juga didorongkan kita lari daripada kalamullah, kalam Rasul, kalam ulama. Surah itu yang kita nak tegakkan. Kalau nak tegakkan surah itu, mesti kita kena pasang yang 6 itu. Kalau sudah ada amantu billah, percaya dengan Allah, malaikatnya, kitabnya, Rasul. Kalau sudah jumpa dengan Rasul itu, pastilah hakikat Rasul itu ada padanya Allah, malaikat dan kitab. Kalau ada padanya Allah, malaikat, kitab, dia akan menceritakan yaum, hakikat hari, kenyataan hari yang awal untuk mendepani hari yang akhir, kenyataan hari yang pada ini untuk membuat persiapan hari yang dalam mendepani hari yang pada ini. Dua keadaan menyebabkan kita tidak seimbang, khair dan syar. Sebab itu iman itu diitlakkan pada dua, pada khair dan syar. Khair itu padanya syukur, sabar itu, syar itu padanya sabar. Itu dua keadaan, dua keadaan, sabar dan syukur. Hakikat iman ini nisbain. Iman itu dibagi pada dua, nisbain. Satu bahagian itu sabar, satu lagi bahagian syukur. Sebab ada kaitan dengan khairi wa syarri. Begitu juga orang yang sudah ada hakikat kenyataan rukun iman yang benar ini, kalau betul-betul dia memahami keadaan khairi dan syarri, hul dan mur ini, pahit dan manis ini, maka di situ dia akan dapat satu natijah. Apakah natijahnya? Natijahnya ialah di antara khair dan syar itu dalam ilmu i'tiqad kita dibahaskan, ulama bahas khair itu 99, syar itu 1%. Maknanya pada pegangan kita, mendepani susah bagaimana sekalipun dalam kehidupan sementara ini, juz'iyah. Mana syar itu juz'i, syar itu 1%. Adapun khair itu kulli 99. Kalaulah kita yakin semua, tidak ada syak dan waham, yakin yang putus, tidak ada syak, tidak ada zan, tidak ada waham, bahkan putus keyakinan kita pada tahap ainul yakin, haqqul yakin. Ini tahu kenal saksi rasa. Kalau mengetahui kita putus, mendapati apa juga sakit, susah, apa juga keadaan yang tidak menyenangkan itu, hanya 1%. 99 itu pasti akan menghiburkan dengan sendiri. Tapi kita hari ini tidak jadi begitu. Sebab dalam tempuh-tempuh mengharungi lautan kehidupan yang fana ini, bila kita mendapati satu yang susah, kita mudah terasa. Mendapati satu yang senang, yang seronok, rasa tak begitu rasa sangat. Rasa sikit, ya. Tapi kalau yang susah itu disimpan di dalam lama. Sebab itu kita hari ini banyaknya di dalam kita ini rasa-rasa yang syar, rasa-rasa yang tak menyenangkan, rasa-rasa yang masa mazmumah pada tahap mengalami merasai itu banyak karat di situ. Bateri dia kuat di situ. Adapun khair ini baterinya lemah, macam nak mati. Tahu khair itu tapi karat tak ada. Contohnya kalau kita datang masjid ini, tak ada apa, kosong. Hati, cuba kita bawa semua pergi masuk semua, sekar semua, menyala dalam itu. Nampak itu? Bagaimana dalam itu boleh menyala? Maknanya di dalam kita ini banyaknya pengaruh-pengaruh yang kebendaan yang nampak itu mudah terasa. Yang tak nampak ini tahu tapi tak ada rasa. Yang nampak ini tahu berada rasa pun. Makna rasa itu karat. Kalau ada karat, maknanya kita masuk masjid ini tak duduk lama. Kalau kita ada karat dengan benda yang nampak. Nah, kita hari ini menyambut Maulid Rasul ini, salah satu daripada perkara yang penting dan terpenting dalam penyambutan Maulid Rasul ini, kita nak faham ilmu sudut itu, nak baiki diri kita, nak islah diri kita, dan nak perhati diri kita bagaimana kita nak berpindah, nak hijrah daripada keadaan ghaflah lupa lalai, nak masuk kepada hakikat hukum. Maka jalannya macam tadi kita terangkan, ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi.
Lepas itu bangun pagi, bila jelek mata masih ada lagi, terus ilahi anta maksudi wa ridha matlubi. Duduk sekejap, tenang dulu, tarik nafas, perlahan nafas, hadirkan dalam hati itu, di lubuk yang paling dalam, penuhkan dalam hati itu Allah semata-mata. 5 minit, 3 minit cukup. Barulah kunci nak pergi apa, siap-siapkan. Keadaan kita pergi itu pegang hadir. Setiap gerak itu ingat yang menggerakkan, setiap pandang ingat yang mengizinkan aku dapatnya. Ingat yang itu alamat orang kasih lah, itu yang itu. Ini yang mana tak tahu. Yang disebut juga yang itu. Orang mengaji tauhid yang mana? Yang satu itu, ya, itu menunjukkan hakikat zat. Ya, mesti kita hadirkan di situ. Nah, nanti dalam hari-hari kita nanti, waktu kita buat kerja, sibukkan apa juga, peringatkan balik. Sebab manusia itu ingat, ya, ingat jadi ingat apa yang kita peringat. Jadi itu yang kita peringatkan. Ilahi anta maksudi wa ridha matlubi. Ilahi anta maksudi, kita peringatkan kalimah syahadah itu. Waridha matlubi, kita peringatkan Muhammad Rasulullah itu, Muhammad Habibullah itu. Yang kita laungkan tadi salawatnya, zikirnya itu. Dari tempat karan di dalam, mengalami merasa di dalam. Ada karan di dalam, kalau tak karan susah. Ya, jadi kita ingatkan. Jadi manusia semuanya ingat. Cuma ingat pada apa? Semua ada ingat. Kalau tak ingat, kita kena pakai pen putih coba. Ada yang tak ingat di sini? Cuma ingat pada apa? Jadi ilmu, iqra, mana ilmu? Ilmu ini fungsinya mendidik, bentuk, corak, bentuk, hala tujuh. Hala tujuh ingatan kita, dia nak didik bentuk, corak, bentuk. Hala tujuh ingatan kita pada yang satu. Menepani yang banyak ini, dia tidak lupa lagi. Menepani susah, senang, sakit, sihat, suka, duka, keji, puji, sokong, bangga, tetap dia dengan yang satu. Nak bawa kepada hala tujuh yang kuat, macam itu tujuan ilmu, itu tujuan amal, itu tujuan kita datang di masjid, tempat sujud ini. Tempat sujud ini supaya masuk kepada qarib. Qarib itu bila hala tujuh kita kuat, bukan wasjud wa bid'ani, wasjud wa bid'ani. Iqra, baca, ujungnya itu qarib, bukan ba'id. Yakni orang yang ada ilmu pasti dia akan jadi qarib, bukan ba'id. Lagi setiap saat dia harungi, saat demi saat itu. Sebab pikir, rasa pikir, pemikirannya yang membawa kepada tazakkur itu dia akan tenggelam. Muwahhidun mustaghrikun fi wahidis samadi an ghairi. Dia akan masuk kepada keadaan itu. Kalau tidak, pasti kita akan tenggelam juga. Tenggelam dengan dunia, tenggelam dengan ghaflah, tenggelam dengan segala apa yang kita nampak pada zahir ini. Wal a'yad. Mudah-mudahan dengan penerangan itu dapat rahmat, dapat nikmat, dapat takrimatan wa maghfiratan. Amin ya rabbal alamin. Ya, ghafarallahu lahu wa liwalidayhi wa li jami'il muslimin bi jahi sayyidil anbiya mursalin wa awliya'illahi shalihin. Amin. Naba'an Allah bi asli annahu jawadun karim ayaj'alahu khalisan li wajhika wassalam. Walhamdulillahi rabbil alamin. As-salatu wassalamu alaika ya sayyidi ya Rasulullah wa ala
والعابدين ويا من يا مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين